كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Хаттар дара, тӀаккха хӀинца дукхах йолу яа хӀуманаш тӀехь язйина хуьлу боху вино ду аьлла. Эцу яа хӀуманашца. ТӀаккха и хӀума яар хьарам дуй? ТӀаккха, масалан, чӀаран тӀехь а хуьлу и боху язйина вино ду олий. Цунна жоп хиллера вай, делахь юха а карладоккхур ду вай цунна жоп. Шеца къаркъа долуш йолу хӀума яа хӀума. Иза шина кепара ю. Ши хьал ду цигахь. Дуьххьарниг, масалан, цхьадолу цара еш йолу яа хӀуманаш шоколад хуьлийла иза, цхьайолу, масалан, даже булочкаш хуьлийла иза. Цхьаццайолчу меттехь тӀеяздина хуьлу цуьнца вино ду олий, я цуьнца къаркъа ду олий тӀетоьхна. Нагахь санна и тӀетоьхна долу къаркъа хӀаллакьхила дӀадаьллахь эцу яа хӀуманца, то есть цхьа испариться а дина дӀадаьлла хуьлийла иза, я вообще цунна цхьа асар, цхьа дона цунна хӀумма а хаалуш яц, я чам бац хаалуш, я хьожа а яц хаалуш, я цу къаркъан хуьлийла, я цу вино бос бац цигахь. Иштта цхьаболу Ӏелам нах кхин тӀетуху, ахь и йиъначул тӀаьхьа хьан багара йогӀуш я къаркъан хьожа а, я вино хьожа а яц. И хӀума цигахь дацахь, масалан, тӀаккха хьарам дац иза боху. Шайхул-Исламас аьлла: «لو وقع خمر في ماء». Масалан, къаркъа хи чу доьжча, масалан, къаркъан тӀадам хуьлийла иза хи чу боьжча, «واستحالت», цул тӀаьхьа и дӀа а даьлча, цунца и хи царна дӀа эделла, и къаркъа вообще дӀадаьлча цигара. «ثم شربها», цул тӀаьхьа и стага и хи мелчи, «إذا شربها شارب لم يكن شاربا للخمر», къаркъа мелла ву эр дац цунна. «ولم يجب عليه حد الخمر». Цунна къаркъа меллера аьлла таӀзар дийр дац. «إذ لم يبق شيء من طعمها ولونها وريحها». ХӀунда аьлча цу къаркъанах эцу хица дӀа а йияларца йиссина хӀумма а яц, я чам бац, я бос бац, я хьожа а яц. Цундела нагахь санна ахь хьаэццал хӀуман цхьа а дона асар яцахь цигахь, эццал хӀуман къаркъан цхьа а асар цигахь яцахь, мегар ду. И яа мегар ду боху Ӏелимнаха. ШолгӀа долу хьал. Иза эцу къаркъан асар эцу яа хӀуман тӀехь йиссар. Цунна следа я чам хуьлийла иза, я бос хуьлийла иза, я хьожа хуьлийла иза, я ахь йиъначул тӀаьхьа багара хьожа яр хуьлийла иза, эцу хьолехь хьарам ду и яар, мегар дац, хӀунда аьлча къаркъа полностью цунах дӀа а эделла, дӀадаьлла дац цигахь. ТӀаккха я испариться а ца дина цо, я и тӀетоьхча доцуш санна а дац и кхузахь, хӀунда аьлча цунна хьожа мел ю, тӀаккха я цунна чам мел бу, цунна бос мел бу, делахь къаркъа долуш ду, иза мегаш дац. Къаркъа мел кӀезгачу барамехь делахь, иза хьарам ду. ТӀаккха Ибн Ӏусайминс бахала, къинхетам болу цунах: «إذا خالطت هذه الكحول شيئا ولم تضمحل بما خالطته صار هذا الشيء حراما». Нагахь санна и спиртной хӀума муьлхха а, масалан, и къаркъа хуьлийла иза, иза эцу яа хӀуманца дӀа эделлехь, и ша дӀа эделлал хӀуман чуьра и дӀадаьлла а дацахь, и хӀума хьарам хуьлуш ю боху. «لأن الخليط أثر فيه», хӀунда аьлча и къаркъанца дӀа эделлал эцу хӀуман, и къаркъа кхечу хӀуманца дӀа эделлал, эцу къаркъано асар йитина цигахь цхьа боху. Цундела цунна хьожа мел ю, хьаийци-кх ахь цхьа шоколад. Хьаэцча хьожа йогӀуш ю-кх иза къаркъан, мегар дац и яа. Я, масалан, ахь хьожа йогӀуш яц цунна шен, масалан, амма ахь кхаьчча чам бу-кх цунна, тӀаккха а мегар дац, хьарам ду и яа. «أما إذا انغمرت هذه الكحول بما خالطته ولم يظهر لها أثر فإنه لا يحرم بذلك». Амма нагахь санна и къаркъа полностью дӀа эделла дӀадаьлча, цхьа а асар цунна йисна а йоцуша, цхьа а воздействие цунна яа йоцуш, масалан, тӀаккха хьарам дац иза. Аьлчи, хьожа яц цигахь, бос бац цигахь, чам бац цигахь, я йиъначул тӀаьхьа багара хьожа йогӀуш яц цигахь къаркъан. ТӀаккха яа мегар ду иза. Нагахь санна эцу диъ хӀуманах цхьа хӀума цигахь далахь, тӀаккха хьарам ду, я мегар дац иза. Иза хаттаран жоп ду. Кхин а совнах тӀетухуш эр ду вай. И бохург дац, вай къаркъа тӀе а тухуша, я хӀума я кечъян мега бохург дац иза. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала «فاجتنبوه» аьлла, гена довла цунах аьлла. ТӀаккха Ӏелим наха бах: «يقتضي الاجتناب المطلق», полностью цунах гена валар ду цигахь лууш дерг. «الذي لا ينتفع معه بشيء بوجه من الوجوه». Цхьанна а агӀор цу къаркъанца пайда ца оьцуш. «لا بشرب», я къаркъа маларца, «ولا بيع», дохкарца, «ولا تخليل», я цунах, масала, хала дарца, «ولا مداواة», я цунца дарба дарца, «ولا غير ذلك», я дуьхьал и доцуш долу кхидолу хӀуманаш а. Хала бохург ду, тхуна уксус цунах дар. И ша мел долу хӀума а, цунах гена вала везаш ву-кх. АллахӀ Дала гена вала цунах бохург, то есть цхьанна а агӀор использовать ма де боху маьӀна ду иза. ТӀаккха цундела иза хӀинца я мегий, ца мегий аьлла вай билгалдина долчу хьолаха, и бохург дац, вай преднамеренно ваьш вай кечъечу хенахь я хӀума цу тӀе тоха мега бохург дац иза. Амма нагахь санна уже туьканашкахь, хӀуй заводашкахь цара кечйина, тӀе къаркъа а тоьхна, масалан, иштта хьал нисделчи, тӀаккха вай лакхахь дийцина долу хьал хир ду-кх цунна. والله تعالى أعلم.